Our Nigeria robot don come outside o, come drag people wey e be say dey drag her. Bella and Javisi, abi na Javiti, abi na Javiso, abeg make una no vex for the name o. No be small thing, no be small matter. The babe don spark clothes, e don spark. She don spark o, say wetin, how una look am? Unto the kiss wey e be say e give to Bella, na im social media dey catch fire like this. How una look am? Una look am like small pikins? How many years una think say she be? Una look am like small pikins? Common kiss, na una dey shout. Una know say for the award wey e be say dem go, dem give award to Bella. I think three awards, sort of Pella be. So dem give her award. So e come dey very, very happy. Dem give her about three award. Best TikTok, whatever, whatever, wey dem give am. So when e come try to give the award, make our robot hold am. Na for there robot for come kiss Bella. As e come throway the kiss now, the guy head don spark and all. Una know say rumours don dey go ever since say two of them get something in common. Two of them dey do love love, abi boyfriend and girlfriend stuff. But this our robot girl never even one day dream say e wan even kiss Bella. And people don dey accuse her say, dem don dey tell Bella say this babe Bella, this babe wey you see like this so, she no like you o. She just like your fame and your money. But my people dey forget say this same Bella sef, she get her own fame for body. She, if you go Google, go Google her, you go see say na she be the first Nigeria robot human being for Naija. So her name dey for Google, the first person. Imagine o. So she get her own name. But the thing be say, the one wey e come dey pain me for this matter, when people come dey talk concerning this particular babe matter, fans really dey react on this particular issue. Because dem dey try to advise her say she suppose to focus on her career, on wetin she dey do. Even Dr. Kemi come outside, come talk put for this particular matter of this robot girl and Pella. And wetin two of them dey do, two of them, if you look them, they still dey very young. I think Pella is 19 years, while the Joviti, abi Jovi, make una no vex, she's at least, I think she's 26 years. Na im make her vex like that. So this is the reaction and the comment of some people. E dey pain me small small o. E say, "I love what she said. You can go to hell. Look at them acting as if they are saints." Unto say I kiss person, now una dey shout. Please, next time, tell them your age o. Let them not judge you by your stature. Una know say she get small body and baby face. So most people dey feel say she still be underage, not knowing say she don grow as she talk am. E say, "Who cares about your whatever life?" I no wan talk those, all those ones na curse. I don feel laugh o. So wetin happen? E say make dem no dey drink Panadol on top matter wey e be say e no concern dem. As the people dey talk say fans actually dey react say she still dey very small to dey do all this kind thing for public and for with Pella wey e be say e do. Wetin she do na just that kiss wey e be say she kiss Pella when Pella call her to give her make she hold the award. So na wetin fans come dey react on. So she sef come give dem back the woto woto wey dem give am. Na so she throway am. Say why people go dey drink Panadol on top another person headache, on top another person case wey e be say e no even affect dem in any ways. Why e be say dem go dey drink Panadol put? You see some people, dem go like you, but dem no get direct access to follow you talk or to advise you on what to do. Like Dr. Kemi now, the way wey e be say im take talk concerning this girl matter, truly truly, if say she follow up with that her robot whatever wey e be say she dey do, because she don divert comot for that particular skit wey she dey do, that her robot wey she dey do, she don dey blend with Pella. Dey follow Pella dey do im own whatever, of which she get her own personal gift wey e be say she get, wey she suppose to dey follow up that particular gift wey God give am. And that thing for make her go places. She for go places, no be here o, she for waka. Na wetin Dr. Kemi talk. And it's true, she for waka, she for go far for life. My people, so na my own take be that to her o. Drop your comment.